baengh orn nyei mienh muoz doic duqv buangh loh zorqv yietv taux zungv mienh muoz doic. Ih hnoi naaiv Christmas Day oc. Merry Christmas and Happy New Year. Yie mbuo naaiv mbenc nyanc mbenc hopv yiem gauv nyei biauv. Ih hnoi naaiv ziux daaih mbuo mangc gaax mbuo hmuangv doic, mbuo zoux haaix nyungc nyanc lorqc, muoz doic aac, maiv nyungc a'leiz lorqc. Daaih maiv nyungc zien maiv nyungc jaav naaiv lungh ndiev naaiv. Mangc gaax mbuo zoux haaix nyungc nyanc oc, muoz doic, ih hitv naaiv. Zouv taux naaiv zin qaa lorqc, muoz doic. Laengz zingh meih mbuo guangc ziouc mangc oc, mienh muoz doic. Yietc janx nyei siang-hnyangx aqv, mienh muoz doic. Loz-hnyangx haaix dauh maaih njien-youh, maaih kuonx hnyouv nyei sic, maaih zei maaih naanc, maaih baengh orn, bun ninh nyungc-nyungc zeqc naanc, nyungc-nyungc you nzauh, gan jienv loz-hnyangx jiex nzengc aqv, mienh muoz doic. Zeqc naanc yaac ndutv nzengc, bieqc siang-hnyangx daaih, bun dauh dauh zipv duqv siang-maengc, zipv duqv siang-baengh orn, bun ninh mbuo zornc jiem yaac duqv, zornc nyaanh yaac daaih, siouc nyaanh yaac ndaauv, doqc sou deix wuov hoqc jien duqv jien, hoqc zeqv duqv zeqv, muoz doic. Naaiv janx nyei siang-hnyangx yiem jienv ndau, wuov ndau gorqv aqv nor, janx gorngv wuov ndau corner nor, mbuo mienh waac gorngv yiem maengx gorqv aav lamh bieqc siang-hnyangx aqv. Naaiv yie mbuo nor naaiv, loz-hnoi mienh maaih joux waac nor gorngv, qaa, nor gorngv ndorqc, qaa mv daic sin siqv naaic se beiv taux gorngv, joux waac naaic beiv taux nyei, beiv taux zoux zaqc fai da'hnyungc hnyungx fai mv zeiz. Gorngv mienh zoux zaqc fai, aengx maaih joux waac gorngv ndiev-nzengc nyanc houc ga'sie maaih nqaiv nor, muoz doic, ninh mbuo mangc gaax haaix joux zien oc. Naaiv hitv yie mbuo nor mbenc jienv naaiv zin deix qaa naaiv. Tov nyei lorqc, muoz doic maah. Ziangh duqv benx qaa la'mbiv mborngx mborngx lorqc. Jienv mbuo mienh gaax daaih yie mbuo zoux duqv m'zing nyungc nyanc maah. Ih hnoi daaih yietc hnoi nyei zoux nyanc hnangv. Mangc gaax daaih ziux naaiv zoux loz. Ziqv. Dungx oc. Nyei dorh deix seasoning bun meih hietv oc. Nor yie biauv yie maaih wuov hietv jienv nyei. Gauh kuv maiv lorqc. Yietc ndunh mbu'ziex naaic. Yietc ndunh 14 dollar. Nor, 14, yietc ndunh 14 ndorn nyaanh. Ih hnoi naaiv zoux nyanc. A'hmuangx zoux taux ih ndorm aqv. Haaix nyungc ging ninh mv gaengh zouv, ging nyei zouv jaav. O, mv gaengh ziangx oc. O, daaih ninh hietv, yietc daaih zueiz nyungc, yietc daaih zueiz nyungc, daaih zueiz nyungc gapv jienv zoux deix. Mv zuqc gaanv niaa, zinh naaic liemh deix fai naaic nyanc nyei. Camv aqv, zinh naaic maaih orv camv mv baac hnangv naaic naaic. Bungx orv naaic ninh hnangv naaic junc deix jienv naaic gauh kuv aqv. Yietc daaih zoux, yietc daaih zoux nyungc. Nor mv baac meih maaih deix naaic hmei naaic ziqv deix gauh ga'ndaang aqv. Yietc daaih zoux nyungc muoz-doic, mv deix naaiv zoux hnyouv meih naaiv. Stir fry. Mv dauh zoux nyungc niaa. Deix zoux zuoqc daaih gaax ndaaih kuv. Caux jienv mingh mangc gaax hitv deix mbuo, hitv deix duqv nyanc lorqc. Mv deix naaiv fu'jueiv nyei daaih ninh mbuo dapv bieqc naaiv mingh. Yiem naaiv opv jienv naaiv naaic ninh gaax. Yie naaiv duqv mbu'naaiv nyei naaiv. O, mv zeiz hungh hec oc. Gaax maah, zin qaa, zin mv deix naaiv qaa, mv deix naaiv korngc. Yaac nyei muoz-doic. Lamh ziangx loh. Naaiv gaengh ka'ndau namx hoz muoz-doic. Mv zeiz hungh hec sic oc. Yiem gaengh ka'ndau juangv yaac juangv oc. Siaam siaam loh. Namx oc. Mbuo hietv hietv nzauh hnangv zeiz. Zoux janx nyei taa guaih zorqv yietc norm domh jai laaix zorqv dien nzauv hiaamx ga'nyiec ziqv gauh kuv gau nor mbuo nyanc taux gu'nyuoz paeqv paeqv zangv. Daaih haiz mv kuv, mv baac ninh gorngv kuv haic nor, muoz-doic. Nyei zinh ngoix yaangh niaa. Kungx kuv nyanc liuz daaih bouh yaac. Aav dangh daaih caux jienv lai opv mbuo lorqc. Caux jienv mingh ga'maah yie mbuo hitv deix naaiv zoux ziangx duqv nyanc lorqc. Mangc gaax ziqv mbu'ziex ndunh orv, mienh muoz-doic, mv deix naaiv ziqv orv. Mangc suiv, uv, zueiz. Ganh deix buo ndunh, biei ndunh orv gaax ziqv naaiv. Ziqv nzoih nzengc, deix wuov qaqv korngc. Ga'naaiv camv camv, mienh muoz-doic, baac tov tov, yaauc dingc naaiv. Ziqv duqv yaauc dingc. Naaiv nyutc jiex jangx cuotv, mienh muoz-doic, mangc gaax. Gaengh ka'ndau nyutc jiex jangx cuotv. O, mangc deix biouv naaic, mangc gaax. Mangc gaax deix biouv, mienh muoz-doic. Mbuo mangc deix biouv gaax. Naaiv baeqc baeqc hlo hnangv oc, mienh muoz-doic naaiv. Naaiv baeqc hlo hnangv naaiv. Mv kuv. Nyanc duqv dongh mv deix naaiv. Mv deix naaiv nyanc duqv dongh mv deix naaiv. Ih hnoi naaiv Christmas ih hnoi. Yietc dauh zoux nyungc, yietc dauh zoux nyungc daaih zorpc jienv daaih, daaih nyanc, muoz-doic, caux jienv mingh gaax, hnangv naaiv zoux duqv mbu'ziex nyungc daaih nyanc maah. Mv deix dungz deix, mv deix naaiv dungz, mv deix ngongh seix gaax. Lauh nyei lorqc naaic. Ziqv jauv ganh ka'ndau nor gauh ziangx. O, mv nzunc nor, o, jangx mbuo zin liuz zanc hnangv nor zoux oc. Zorqv zin daaih liuz aengx hnangv nor. O, kuv nyei wuov naaic mangc daaih. Mv baac yie nyanc mv duqv. O, mbuo zuangx haav wuov ninh cuotv daaih mv zeiz? Haaix nyungc naaic nyei sic? O, kuv nyei. Hietv jienv hmei. Mv deix naaiv wuov funx caux jienv naaiv domh fun-ziu. Mbienc nyei ov naaiv. Ziqv yaac maaih, zouv yaac maaih. Zoux hietv fun-ziu. Camv deix nyanc liuz ga'sie mun saah. Hietv zoqc nor maiv aac. Hietv zoqc nor. Da'lo, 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 dangh mbiaangc lo. Qoi, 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 qoi. Ui, namx oc, muoz-doic, mv zeiz hec sic oc. Gaengh ka'ndau naaiv namx, namx nyei. Naaiv dangh zorqv ga'naaiv bungx njiec mingh. Zin ziangx daaih liuz aqv, aengx nor, aengx caauv nzunc. Jangx zin maiv fun-ziu. Fun-ziu. Mangc ninh zoux maah. Ciouv i caeng liuz ziangx loh. Naaiv ninh ciouv ciouv lorh ziangx aqv, mienh muoz-doic, da'hnangv caeng naaiv. Ziangx naaiv, ciouv ciouv. Da'haiz naaiv hnangv, mienh muoz-doic. Ziangx aqv. Deix naaiv caav wuov qaqv korngc. Muoz-doic, juangv oc. Geh muoz-doic, buangh muoz nzengc jupc naaiv lo nor kipv maah. Laengz zingh mbuo mangc, laengz zingh mbuo zatv like, zatv share, zatv subscribe oc. Bun mbuo mangc mienh dauh dauh sin zaangc waac siangx baengh orn nyei maiv zeiz maiv naaic. Buangh mbuo dieh norm clip caux jienv mbuo mienh gaax hitv deix yie mbuo zoux hnyouv oc. Laengz zingh mbuo mangc, mbuo naaiv loh.